Wallaahi, ay ɲayzo alsilaamataray ra, ni kaŋ faham, ma beeraykooni kaŋ ni ibare no, beeraykooni kaŋ ni ibare no, ma di ga te coro, a ba jaahili ma ka ga maani ni, ga soobay ga ni daŋ fondo meero ra. Danga ni ma beeraykooni kaŋ ni ibare no, kaŋ ni ga bay kaŋ wallaahi a ga ni ibaretaray, a ga ni alaasiray, a di day ga te coro, a ba jaahili go ni banda, nangu kulu kaŋ ni ga koy ni nda jaahili no, a ga ni daŋ fondo, ni ga fonda gana. Zama wo-ne wo, nga da no ga ni halaci han fo. Jaahiley wo kaŋ ni go ga gana, ngey day no ga ni halaci han fo. Beeraykooni bine a ga hadiisi fooyaŋ bay, kaŋ mate kulu kaŋ no, a ga bay kaŋ adamayze wo mate kulu kaŋ ni ga konna nd'a, a ma konna, konna may gama-gamante, zama han fo a ga te ni se baako. Wo nga wo ga a bay. Amma boro kaŋ ni sambu ga daŋ ni fata ra, jaahilo kaŋ si hay kulu bay, a ga ne te ni ma te, a ga ni daŋ fondo yaamo yaŋ ra, a ga kande sanni yaamo, a ga boro fo sanni sambu a ma kande ni do, a ma ni bina naasandi. Amma a ma himandi fo a ma ka a ma deede ni se, a ma ni bina naasandi. Ni mo ni ma tunu, da deeni nda futay nda ganda naasu, ni ma ka ga soobay ga waazu ga boro fo wow, ni ma ka ga soobay ga waazu ga boro fooyaŋ ma ce, ga ne borey no go ga ne ni se ya-cine. Hay kulu jaahiley no ga sambu sanni i ma ka ga daŋ ni hanga ra, ma soobay ga hari yaŋ ci kaŋ ni mana di, ni bumbo hanga mana ma, i ma ka ga soobay ga ni daŋ fondo yaamo yaŋ ra. Waati ni ga ni ga wo-ne te, ni ga wo-ne te, han kaŋ han ni kaŋ, wala han kaŋ han ni furo kambe, nga nda no ga ye banda ga ne, to, iri ya sohõ iri alfaga, iri si ga faham nd'a. Wiiza ngey no n'a daŋ kambe. To, wo-din se Aliyu ga ne, ma beeraykooni kaŋ ni ibare no, ma di ga te coro, a ba jaahiley ma maani ni ga ni te coro yaŋ. Zama ngey wo han fo i ga ni daŋ kambe no. Wo banda wo kulu kaŋ ni di, ma goy da wo-din. Wo kulu kaŋ ni ga bay, ma goy da wo-din. Hay kulu kaŋ ni di tira ra kaŋ Irkoy ne, ma si humburu boro kulu, ma si humburu adamayze. Hay kulu kaŋ adamayze zaari no, ma si humbur'a. A toonandi alsilaamey ga i ma maar'a. Boro kaŋ kand'a, a ma gana. Boro kaŋ wangu, nga no-ya fonda no-ya. Jaahiley, i na Irkoy diya dorandi gumo, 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 gumo. Irkoy diya ga no i na sintin, Irkoy diya ne manti nga ga no i na sintin. I na Annabi Nuhu dorandi, Annabi Nuhu, jaahiley goro, i ga a haaru, jaahiley goro, i ga a kar, jaahiley goro, i ga a jindaw, jaahiley goro, i ga korfo haw ce a ga, i ma a kursu fisay ra, i ma a kursu fisay ra, i ma a kursu niina boŋ, niina da meyey ma to fisi. A ma kasam, i ma a kursu ga furu, a ma tunu, a ma kusa tuusu, a ma niina, fisay kaŋ furo niina ra, a m'i niisi ga ka, moyzey kulu to laabu, a ma laabey ka, a ma tunu, a ma jingar raka hinka, a ma ne: Irkoy, jaahiley wo kaŋ ay boroyaŋ no, i yaafa, i si bay no. Hala i naŋ bay, hala fahamanteyaŋ no doŋ, doŋ ay ga ne ni m'i di d'i taalo. Amma kaŋ jaahiliyaŋ no, Irkoy si di d'i taaley, i si bay no. Hambagar boro ga fatta i ga, kaŋ ga ka ga laabo tinandi da la ilaha illallah, Nuhu rasulullah. Fa ya no i na Nuhu dorandi nd'a, ya no i na Nuhu dorandi nd'a, kala Nuhu ka ga addiina gaabandi. Nuhu banda Annabi Musa i na dorandi, Annabi Musa i na dorandi, a to nangu kaŋ a beero kaŋ nga nda ɲa fo baaba fo kaŋ ti Haruna. I ne nga no na Haruna wi. Waati kaŋ Haruna bu, i haw a ga, jaahiley din day, i haw a ga, i ne nga no na Haruna wi. A to nangu kaŋ a go Annabi Musa sariya ra, Annabi Musa ne, wayboro hinka ma si ɲumay duseere folloŋ ra, alboro hinka ma si ɲumay duseere folloŋ ra. Wo Irkoy n'a harmandi za tira jinayey ra, Irkoy n'a harmandi tira kulu kaŋ ga kokor ga ka ra. Annabi Musa na wo-ne ci, a ne alboro hinka ma si ɲumay. Zama a zamana ra a tun ga gar jaahiliya din ra, mate kaŋ a tun ga borey gar nd'a. Nga ga ti baaliji, jiiri 20, 20 ize yaŋ, jiiri 18 ize yaŋ, baaliji 10, i ga garba bambata fo sambu kaŋ i ga almaley haŋandi a ra, i ma hari toonandi a ra, boro hinza hinza ma jare, i ma koy kokorba ɲa fooyaŋ banda, i boro gu, i boro iddu, baaliji kooni go ga kay beene ga ɲumay care ra. Wandiyo yaŋ, wandi taaci, wandi gu kaŋ i kulu to nangu kaŋ i ga di hay nd'a. I ma ka, i ma jinay sambu, i ma hayo taasu beeri sambu, i ma daŋ hari, i ma koy duusu ra, i kulu i ga ɲumay, i ga kuuwa, i ga haaru duusu follonka ra. Wo, sariyey kulu no n'a harmandi pat, za Annabi Adamu ga kala, kala, kala Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ga. To, Annabi Musa n'i ganji wo-ne wo kaŋ a ka ga gar a zamana ra, i ga a te nda baayaŋ, a n'i ganji, a n'i ganji. Ifo no jaahiley koy ne a se? I ne, a'a, haŋ kaŋ se a ne boro hinka ma si ɲumay, i ne, a'a, jinay bambata yaŋ no go a se muduno ra. Wo-din se no a si ba boro hinka kulu ma ɲumay. Alfa kaŋ i haw Annabi Musa ga, kala laabo ceeci, nga nda beena ceeci i ma naagu care ga. A mana ne hay kulu. Kaŋ i na hawro wo te a ga, wallahi kaŋ a go ga ɲumay han fo, day fo jarga maana, day fo jarga tuuri ɲa fooyaŋ banda nga hinne go ga ɲumay. A na nga darbayey kulu ka, ga darbayey gisi tondi fo boŋ. Wallahi tondo no deesi nga darbayey. Kaŋ hawro dooru laabo ga, hawro dooru tondey ga, hawro dooru tuuri ɲaŋey ga. Kulu tondo no deesi nda Annabi Musa darbayey. A ga deebi ga ne nga ma tondo di, tondo deesi kala a to nangu kaŋ da boro ga kabe deebi ni ga maana cine, tondo go ga zuru. Annabi Musa go ga zuru tondo banda, a go ga zuru tondo banda, a go ga zuru tondo banda. Kala dayo borey kulu di kaŋ a go ga zuru tondo banda. I di kaŋ haya din kaŋ i haw a ga si a ga. Waati din ga no tondo kay, a na nga darbay sambu, a na nga darbay daŋ. Jaahiley wo da ye ga haw Annabi Musa ga koyne, wayboro fo kaŋ na nga gunde sambu. Jama kulu game ra Annabi Musa go ga ceeci nga ma borey waazu. I ne, hey, ifo waazu no ni ga te? Wayboro fo neeya kaŋ ne ni no na gunde daŋ nga ga. Kaŋ a kay ga waybora do haray guna, hala a ga waybora hã kulu fuula kaŋ go boŋo ga a na danji sambu. Laala se da kaŋ bina sara. Hayey mana daama i n'i te Annabi Musa ga. Annabi Musa bisa, Annabi Isa, i haw a ga hawri kaŋ sinda me, kala a gargasay nduɲɲa ga, a ne fu bumbo no nga si ba nduɲɲa ra. I di ga haw a ga koyne, kala a gargasay laabo ga, a ne nga si goro laabo ra bumbo no, a daŋ day ga dira, nangu kaŋ ciini to a ma kani, nangu kaŋ zaaro to a ma foy, a sinda fu, a go day ga dira yaadin. I ban, i mana ban a ga, ngey da no ye ga ne Irkoy ize no koyne, wo ga ti hawri bambata kaŋ i te a ga. Annabi Isa bisa, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jaahiley wo da, kaŋ yaŋ ga maana, wala kaŋ yaŋ ga windi, wala kaŋ yaŋ ga deede, wala kaŋ yaŋ ga hari sambu ga deede, haŋ kaŋ bayraykooni mana ne i ma ne. Ngey wo da no ye ga sambu Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, i ne Annabi Muhammadu Rasulullahi wo, i ne kortakooni no. I na wo-ne haw Annabi ga. A mana ne hay kulu. I ne wo jandiko no, maana jandikako no. Dottiji zeeney din kaŋ da i zeeni i ga haamay margu jandika, ay jandey jandey. Ya-cine day no te, kooro nda ya-cine, hansi nda ya-cine go ga dira, wala kooro nda tarkunda go, wala tobay nda kooro go ga te ya-cine. Wo kaŋ day dottiji zeeney ga te zankey se din. I ne wo Annabi wo wo-din dimo no. Jandikako no kaŋ ga waani jandi. A mana ne hay kulu, a go ga duumi ga koy. I di wo-din si te, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, i n'a safar. A to nangu kaŋ kala i na poison, wala i ma ne naaji, wala i ma ne damari, i n'a daŋ a se hincin kamba fo ga, kaŋ hincin kamba mana daama damari no. Nga nda bora kaŋ go ga hincin kamba ŋwa, nga wo looma folloŋ no a ŋwa, ihinkanta kulu a bu. Hincin kamba tononta no ne s'ay ŋwa safari gay ra, amma a n'a ŋwa. Annabi Muhammadu ga ba i ma si hay kulu kaŋ day kortakooni hari no, i ma si a cimandi, i ma si a tabbatandi. Wo-din se a n'a ŋwa. A mana wi, Irkoy n'a hallasi. A duumi wo-din ga, Annabi Muhammadu Rasulullahi, i bay ga guusu fansi no a se a ma kaŋ a ra. Irkoy n'a hallasi, a mana kaŋ guuso ra. Hayo kulu ibartaray da a wane addiina sabbay se. I ban wo-din ga, i bay ga guusu fansi no a se, i kuuku, kaŋ ga to ganda 10 wala ganda 15, a kaŋ a ra. I na kangay yaŋ danga tondi kaŋ ga to kangay yaŋ cine sambu ga soobay ga dooru a boŋ. Kala a wane hinji 20 ceeri. I na wo-ne te a se, i na boŋo kulu bagu. A fatta wo-din ra. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, a wane addiino sabbay se, i bay ga a jindaw, ga follokomey nda zankey tusu a ga, i di ga a jindaw, i di ga a jindaw, kwaay boogu yaŋ no go a ga, kala kwaayey kulu ciray ga te kuri pat, kala a kasam. I na wo-ne te a se, ifo sabbay se? Addiino wo hinne sabbay se. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam go ga jingar, a go ga sujudu, i bay ga koy faawo ko wane kuri nda hinno, wala i ma ne kuro nda buzugey kaŋ a ga daŋ guuso ra din. Faawo ko ga finsini guusu bambata fo. A no-din, nango din kaŋ a ga almaney wi din. No-din da no a ga buzugey mo mun. To, buzugu fumbey kaŋ yaŋ te nooni nda kuri fumba, i bay ga ku gaasu me fo, a go ga jingar, i ka ga dooru a boŋ, a go ga sujudu. Gaahamo kulu nooni nda fumbi. Ifo sabbay se? Addiina hinne sabbay se. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, i bay ga a kar nda takuba me kaana kaŋ ga kaan, takuba me 60 Uhudu wongo ga. Hayo kulu addiina hinne sabbay se, Irkoy n'a hallasi ga wa takuba me wo mana daama, takuba me 60 no i n'a kar nd'a. Da beeri yaŋ cimi-cimi baaliji wane. Kaŋ beeri yaŋ fo kulu, i ga a te no hamaarinay wane kaŋ ga hin ga pati ga ka care ga. Irkoy n'a hallasi. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, addiina hinne sabbay se, i bay ga baaliji kuray kulu ceeci nga kambe baalijo, dumi kulu ka baaliji fo, i ka ga margu, ngey m'a wi. Irkoy Taala n'a hallasi. Hayo mana daama, addiina hinne sabbay se. Annabi Muhammadu Rasulullahi, nga nda nga faamiyo, i bay ga ŋwaari gaayi i se, ga ne i ma si ŋwaari neera i se. Ifo sabbay se? Addiina hinne sabbay se. Annabi Muhammadu Rasulullahi, i bay ga a ganji, Kaaba fuwo day, i ne a si ka ga hajji a ra. A ban cimi, a ban tangari, kala a ye jiiro din a mana hajji. A ga fun Madiina ga ka ga hajji Makka, i ne a si hajji abadan abidina. Yeesi bumbo kaŋ ngey ga no fondo a ma ka ga hajji, kala day da a ga ka, boro kulu ma si zaama ize jare nga ga, boro kulu ma si hangaw ize jare nga ga, i ma ka kabu koonu. Ngey si yadda mo koyne, kala boro kulu kaŋ tun Makka ga koy Madiina a ma yeeti ngey se. Ngey si yadda mo koyne, kala Madiina boro kulu kaŋ ka Makka ngey ga di ga gaayi. Da manti hari hinzo boŋ no a yadda, ba yeesi da a ka a si hajji. Kaaba fuwo day i n'a ganji a ma hajji a do. Ifo sabbay se? Addiina hinne sabbay se. Wo-ne yaŋ kulu ye ga te no i ka ga sintin korte kooni kaŋ go laabo ra kaŋ ga waani korte. Ga annabi korte, ga di ga annabi korte, ga di ga annabi korte. Kala i koy ga di korte kooni fo kaŋ se i ga ne Labiidu bun Asim. Kala i na annabi korta, maana i ceeci a ma annabi korte ngey se. Kala a na annabi korte, kala korta na annabi di. Handu 6 a sinda baani. Irkoy Taala na malaayika yaŋ zumandi, i na korta sara, i na korta feeri, a ye ga te baani koyne. Hayo kulu, i go ga annabi ibartaray, i go ga annabi zance.